Tata, makhe sithethe into ebalulekileyo. Bondivusa kakuhle mani, ndiyaphula intaba. Ufuna nini umsebenzi? Uthina mntanam? Ufuna nini umsebenzi? Hayi kaloku mntanam, uyayazi le iCovid isithe ntshilikithi. Sipambe ngobhongwa. Tata, Ye? ungcwathiwe utata kaThinci. Ke ngoku ndingena phi kuloo nto? Waphuma izithongo zemali. Andazi uba sawufumana ntoni wena xa ufile. Ufuna ndife? Tata, ukuba uphangela besiza kufunela umntu. Ukhona nje nozinzile qhaga lakhe. Umntu ozokugqithisa amafu. Sitsho sifumane imali yophatha esikolweni. Akho iyakho mani tata. Usisidumbu mos ngcono ungcwatywe.